Esimene asi on see, et ilmselt kolleegid on mu esitanud ja usaldanud, ehk siis arvanud, et ma selle asjaga hästi toime saan. Teine enda jaoks nagu võib-olla olulisem põhjus on see, et terve rida asju, mida me oleme siin varem loodustehnoloogia teaduskonnas alustanud, on ikka jätkuvalt veel pooleli ja vajavad lõpetamist. Pean siin silmas enne kõik õppekavade reformi, ingliskeelse bakalaureuse õppekava käivitamist, aga ka õppimis- ja õpetamisoskuste suuremat rõhutamist õppejõudude valikul, et tagada siis parem kvaliteet tudengite õpetamisel. Ma arvan, et põhilised ülesanded ma tegelikult lugesin juba eelmise punkti all üles. Tuleb suunata lihtsalt teaduskonna akadeemilise pere tähelepanu nendele küsimustele jätkuvalt, leida võimalusi finantsiliselt inimesi motiveerida oma õpetamisoskusi edasi arendama. Ja võib-olla õpetamise kvaliteedi koha pealt üks oluline asi on ka, ütleksin nii, et professori peades õpetamise paradigma muutmine, mis tähendab siis seda, et kui praegu vähemalt mulle tundub suures osas professorid mõtlevad umbes sellisel viisil, et igast tudengist peaks 10-15 aasta pärast saama samasugune professor nagu nemad on, siis tegelikus on natukene teine. Professori kohti Eestis nii palju ei ole ja järelikult me peame rohkem mõtlema selle peale, kuhu need inimesed edasi lähevad. See tähendab seda, et neil peab olema rohkem tööturule vajalike oskusi, ühelt poolt siis need nimetud ülekantavad oskused, rühmatööoskus, esinemisoskus, aga teiselt poolt võib olla selline oskus, mis sõltumata sellest, kus inimene töötab või üldse, kas ta töötab või tööta, on tegelikult haritud inimese jaoks esmatähtis, on see, et tudengid õpiksid ka oma peaga mõtlema, faktipõhiselt arutlema, oma seisukohti kaitsma, väitlema. Ja kui me suudaksime anda neile need oskused, lisaks nendele faktiteadmistele, mis paratamatult on vajalikud selleks, et faktipõhiselt midagi välja mõelda, siis ma arvan, et ülikooli ees kõige tähtsama ülikooli ees seisva ülesande oleme me sellega tegelikult ära lahendanud, sest igasuguseid spetsiifilisi oskusi saavad nad hiljem töökohal rahulikult juurde õppida, kui neil on olemas korralikult baasteadmised ja oskused ja nende all mõistan ma just oskuste all enne kõike oma peaga mõtlemise ja argumenteerimise oskust nagu. Igasuguse intellektuaalse tegevusega tegeleva asutuse või allüksuse tugevus seisneb enne kõike tema töötajates, sellepärast, et paratamatult kõik muu tuleb sinna ainult juurde, võib natuke ainult toetada ja selles mõttes on mul väga suur usk meie valdkonna akadeemilise pere potentsiaali ja mitte ainult potentsiaali, vaid ka sellesse, kuidas nad seda on juba suutnud realiseerida. Teiselt poolt ka meie bürokraatiamasin, väike küll, aga siiski, mis meil teaduskonnas või valdkonnas siis tööle hakkab, tagab minu meelest küllalt hästi tasakaalu vajaliku loovuse ja teiselt poolt korralikult kehtivate regulatsioonide järgi. Meil on tublid, motiveeritud tudengid põhiosas vähemalt ja tegelikult on ka meie infrastruktuur peaaegu igal pool maailmatasemel. Siin kindlasti on jätkuvat parandamise ruumi, ühelt poolt on IT-maja plaanis, teiselt poolt vajavad oma ruumiprobleemi rahendamist nimetud rohelised bioloogid, kolmandalt poolt on veel ka see, et teinekord need uued ja maailmataseme ruumid on meie jaoks teinekord natukene kallivõitu, aga kõik need probleemid on lahendatavad ja ma usun, et
lähema 4 aasta jooksul suurem osa neist saab ka lahendatud. Ma loodan, et 4 aasta pärast on valdkonna õppekavad paremini konsolideeritud. Vähem on dubleerimist, mis ei tähenda, et dubleerimist üldse olla või praktika näitab, et tudengitele tuleb ikka igat asja vähemalt 2 korda õpetada, enne kui neile asi lõplikult selgeks saab ja noh, tegelikult õppejõuna võin öelda, et asja saab korralikult selgeks alles siis, kui sa oled pidanud ise midagi õpetama. Aga siiski kordamist, dubleerimist võiks olla vähem. Ma arvan, et meie õppejõud on 4 aasta pärast oluliselt rohkem orienteeritud õpetamisele, väärtustavad seda, et nad aitavad tudengitel omandada selliseid teadmisi, mida neil tulevikus vaja on. Ma arvan, et meie teadus on jätkuvalt sama heal tasemel kui praegu või isegi natuke paremal tasemel. Loodetavasti meie teadusteemad on rohkem seotud ühiskonna ootuste ja vajadustega, mis aga ei tähenda sugugi seda, et fundamentaal uuringuid ei tuleks jätkuvalt Tartu Ülikoolis teha. Tegelikult igasugune rakendus baseerub ikkagi korralikul fundamentaal uuringul. Ja ma loodan, et meie kõigi instituutide finants- ja personalipoliitika on viinud selleni, et meil on, kuule öelda küll seda kantseliidi sõna, aga kenasti jätkusuutlikud instituudid.